الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Нилъеца жакъа бицине буго СагӀид ибн ГӀамир ал-ЖумахӀи абурав сахӀабиюн жалил, кӀудияв сахӀабияв, гьесул цо гӀумруялъул къокъа баян лъухъ гӀелекканани, внимательно, гьеле жанисан гӀемераб дарс босизе буго нилъеца жакъасеб къоялъ. ТарихчагӀаца гьесул хӀакъалъулъ абулеб гьадинаха: «سعيد بن عامر الجمحي اشترى الآخرة بالدنيا وآثر الله ورسوله على سواهما». СагӀидица, гьев ГӀамирил вас СагӀидица бичун босанила ахират дуниялги кьун. Гьес тӀаса вищанила Аллагьги, Аллагьасул Расулги гьел гуребщинаб жоялдасан. Гьесул гӀумруялъухъги балагьун, эл тарихчагӀаца кьолеб чиясе гьединаб къиматха. Щиб жоха эс гьабураб, жинца дуниялги кьун, ахират босарав, Аллагь тӀаса вищарав, авараг тӀаса вищарав чилъун эв вукӀине кканани. ВукӀанин абулеб буго СагӀид, жив гӀемерал азар-азар чиясда гьоркьосан, жив къурайшазда дував гьоркьов вукӀарав, гьел чагӀи рахъун вукӀанила, Макка бахун къватӀирехун, Бадруялъул гъазават лъугӀараб мехалалъ, дол къурайшал къезеги гьарун, инжитги гьарун рукӀун хадусалалъ, гьезухъе кквезе щола дорехун дагӀваталъ ритӀарал чагӀазда гьоркьосан чанго сахӀабияв, кафурзабазухъе. Гьезда гьоркьосан кквезе щварав Хубайб бин ГӀади абурав сахӀабияв, радияллагьу гӀангьу, гьевги ккун, гьесда тӀад издеваться гьавун, гьес мехалалъ гьесда кӀалал гьикъун, гьев чӀвазе ракӀарарал, гьезухъ балагьарал чагӀазда гьоркьосан вукӀанила гьав СагӀидги, гьитӀинав гӀолохъанчи. Гьанже гьезда гьоркьосан дозул чӀахӀи-чӀахӀияв Абу Суфьян гӀадав, Сафван бин Умайят гӀадав, гьел гурелги чӀахӀиял чагӀиги дора цере чӀун, гьасда кӀалал гьикъулев вугев заманалда жаниб, гьадав асирлъун вугев, гьеб мехалалъ дозул лъималаздаги руччабаздаги цеве вухьинеги вухьун, хӀобода вухьун вугев чи вукӀинарищха Хубайб бин ГӀади, радияллагьу гӀангьу. Гьанже гьазие бокьун бугила МухӀаммадидасан, аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рецӀел босизе, гьанже доб Бадруялъул гъазаваталда жодор чӀварал чагӀазухъ. Гьанже гьадава чӀвазухъан вугев, гьадава хӀобода вухьун вугев чияс, гӀемер доз гӀакъубаги кьун, гьадин вугев чияс, дов гьоркьосан цо абулев вукӀанила, досул гьаракь рагӀулев вукӀанила, цо-цо гьоркьосан абулев асха, гӀадамазул, руччабазул гьаракьал гьоркьосан хусур рагӀулев вукӀанила, нужее бокьанани цо кӀиго ракагӀатаб как базе тейин жух. Эб нужеца гьабулеб иш гьабилеб цебе, цо кӀиго ракагӀатаб как базе тейин. Гьеб мехалалъ гъоз тун гъов как базе, къиблалдеги вуссанила гъов, кӀиго ракагӀатаб как банила, абулев гьав СагӀидица, огь, эб кӀиябго ракагӀаталъул букӀараб берцинлъийила, эб кӀиялъулго букӀараб тӀубай рагӀа-ракьанде щвейила. Дос халатги гьабичӀила доб какха. Дос абунила гьадинан, дозул гьадал кафурзабазда цевеги чӀун вугев чияс кӀиго ракагӀатаб тӀада гьаб берцинаб какги бан: «Валлагьи, Аллагьас хӀаги, нужеда дун гьаб хӀинкъун вугин, хвалкьа хӀинкъун вугин абун нужеда ракӀалде ккелебани гурони жинцани цӀакъ гӀемер гьабилаанха гьеб как», — ин абунила гъосха. Гьеб хӀинкъун гьечӀелъи бихьизе букӀине, цо ахирисеб хвалда цеве кӀиго ракагӀатаб суннатаб как бан буго гъосха, цо берцинаб, тӀубараб, рагӀалдун щвараб тӀада гьаб. Гьанже гъос абулеб буго, гьадаб кинабниги къавм жиндир гьаб бетӀералда бугеб кӀиябго бералдайин абулеб гьав СагӀидица, бихьанилаха гьел чагӀаца гьесда къотӀулеб букӀараб, тункулеб букӀараб, хӀунсулеб букӀараб, бихьинас, цӀуяс, батӀалъи гьечӀого, гьес гьесул черхалдасан цо-цоккун кусок къотӀулеб букӀанила. Гьагъадинан тӀутӀун валев, инжит гьавулев, издеваться гьарулел ругел чагӀаца гьоркьосаналъун кӀал гьикъулеб букӀанила асдаха: «أتحب أن يكون محمد مكانك وأنت ناج؟» Дуе бокьилищила дур бакӀалда, гьалаб бакӀалда, гӀакъуба кьолеб бугеб бакӀалда, МухӀаммад дур бакӀалда вукӀине бокьилищила, мунги хвасарлъун, махалалъ, мунги сах-саламатго дурго хъизан-лъималда аскӀовха къокъго абунани, гьединги мунги вукӀун, МухӀаммад дур бакӀалда вукӀине бокьилаанищ? МухӀаммадин абураб жоялъул магӀнаха, МухӀаммадица бачӀараб динул ислам гьабулаго лъидалха ав аниве ккун вугев, къокъго абунани. Гъос абунила, гьесул черхалдасан гьадин ричӀчӀарун бачӀинеб, чвахделеб бигун вугев чияс гъос абулев анила: «والله ما أحب أن أكون آمنا وديعا في أهلي وولدي». Валлагьи, Аллагьас хӀаги, дие бокьиларила дун сах-саламатго, гьеб мехалъ лъикӀ жиндир агьлуялда жанив, хъизан-лъималазда жанив гьоркьов, гьезда гьоркьов дун, дин сах-саламатго дун вукӀине бокьиларила жинде, وأن محمدا يؤخذ بشوكة, эв МухӀаммадидаги цо заз хӀунчулеб букӀин гьедин бокьиларила жиндехъ. Заз гьесда хӀунчизе бокьиларила жинда. Гьеб мехалъ гьагъадин гъос, гъозда жаниб гьадинги захӀматлъун бугев гъовха, гъов сломать гьавизе кӀвечӀеб мехалалъ, гьеб мехалъ гъозул гӀадамазул гьаркьал рахъанила, ахӀдезе байбихьанила гъоз: «أن اقتلوه، اقتلوه, чӀвай гьев, чӀвай гьев», — ин абунха уже гъов, гъозцин цо-цо къотӀун, издеваться гьавун, гъов мучить гьавулев вукӀарав чи, гьеб мехалъ гъоб гъосул жаниб бугеб решительностьги, гъосул къапӀиги бихьараб мехалъ, жододаго жанир ругел чагӀазул доб игӀтикъад чучлъиларо, хвеларо, гьеб мехалалъ гъосда жаниса гъодинабги дагьабги кутакаб хвалчаца гьабулареб ругъун, жодорго нафсада жаниб гъос лъеларо хӀинкъун, гъол ахӀдезе байбихьанила чӀвайин, эв чӀвайин амух. ЧӀвану гъоз гъох. Гъос хвелалде цеве абунила СагӀидица, зодовеги валагьун, вухьун вугев чияс хӀубоде, зодовеги валагьун гъос абунила, доб вухьараб хӀубодасан цеве хедеги валагьун: «اللهم أحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا». Я БетӀергьан Аллагь, дуца эл цо-цоккун чӀвай. «واقتلهم بددا», дуца эл къокъа-къокъаккун чӀвай. «ولا تغادر منهم أحدا», дуца эзасан цохӀониги чи нахъе тоге. Нилъеда гӀемер Мадинаялда рагӀула гьаб ахираб заманалъ, жугьутӀаз нилъеца гьабула гьаб дугӀа, гьаб дугӀа тӀоцебе гьабурав чи вуго Хубайб бин ГӀади. Ас дол къурайшазда гьабураб дугӀа буго абха. Гьадаб бакӀалда рукӀарал чагӀина абулеб буха, гьадал къурайшазул цересел чагӀи, ислам босарал хутӀизегӀан гьагъадинан чӀвазеги чӀванила гъол чагӀиха. «اللهم أحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا». Гъос ахирисеб жиндир хӀухьелги босанила, гьеб мехалалъ гъозул хвалчабазулги, хечазулги, гьеб мехалъ нусазулги ругъназасан. Гьеб мехалъ къурайшал руссанила жодор Маккаялде, гъозда гьав Хубайб абурав сахӀабиявги мехалъ кӀочон теларищ гъозда, гьав кинигин гьав гьитӀинав гӀолохъанчи СагӀидида гьадаб жо цебеса унеб гьечӀо, мехалъ кьижулеб мехалалъ макьилъ бихьулеб буго, кьизе кӀолеб гьечӀо, къасиги къадги, жинди гьабсагӀат гуреб гьабсагӀат цо пири жинда речӀчӀила, гьабсагӀат гуреб гьабсагӀат жинде цо зодосан цеве цо гамачӀ бачӀина жинда речӀчӀун, ина абураб хӀинкъи жаниса унеб гьечӀо асдахъ. Гьасда гьадав чӀвалев гьадаб бакӀалда вугев Хубайбица гьасда малъанила, хӀалия мацӀалъин абулеб жоха. Дос гьасда малъанила, ما لم يكن يعلم من قبل, цебехун лъалеб букӀинчӀеб жо. Щиб жо? Щиб дос гьасда малъараб? Дос гьасда малъулеб буго чӀаголъи чиясул жизнь, чӀаголъи гьеб хӀакъикъияб чӀаголъи, гьеб буго чиясда жаниб бугеб бацӀцӀадаб Аллагьасдехунги аварагасдехунги бугеб бацӀцӀадаб гӀакъида цо. КӀиабилеб гьеб бугила жигьад, жиндир гьадаб гӀакъидаялъул нухалда жаниб жинда дандчӀвалев дов Аллагь цо вугина абураб мехалъ, гьесул илчи МухӀаммад авараг вугина абураб мехалъ, жинда нухда дандчӀвалещинал препятствияби, гьадаб нухда, гьадаб гӀакъидаялъул нухда бугеб жигьадги, бацӀцӀадаб гӀакъидаги, гьеле гьеб жо чӀаголъи, хӀакъикъияб чӀаголъи хвезегӀан чиясе гьеб букӀинлъи малъанила дос. КӀиабилеб дос гьесда малъанила гьединго чиясда жаниб бугеб щулияб, къапӀараб, мухӀканаб иман, иманалъ يفعل الأعاجيب, илъ гӀажаибал жал гьарулелъи малъанила. Гьелъ батӀи-батӀиял мугӀжизаталги илъ гьарулелъи бихьанила гъосдахъ. Гьединго гъос усул хӀалалъ гъосда малъанила цоги иш, цо чиясе вокьулев вуго цо чи, асхӀабзабазе рокьулев вуго цо чи, гьебмехалалъ кутакаб рокьиялъ, гьадаб досул букӀараб гӀадаб, гьадав Хубайбил букӀараб гӀадаб рокьиялъ, гьединанги абун, гӀадамазе жалго хвананиги, жалго чӀвананиги, гьебмехалъ чӀаго хутӀизе, заз хӀунчизе бокьуларев авараг, гьев чи хӀакъикъияв, зобалаздасан жив щула гьавурав, лъувасан витӀарав авараг вукӀинлъиги гъосда бичӀчӀанила гьадав, гъос малъанила гъосдахъ. Аллагьас гъосул керен гӀатӀид гьабураб мехалалъ, гьадаб исламалъе, гьадаб жо тӀад пикру гьабун, пикру гьабун, гьеб мехалалъ Аллагьас гъосул керен исламалъе рагьараб мехалалъ, гъов Къурайшазда гьоркьов Маккаялда тӀадеги вахъун, дозул къокъаялда гьоркьов тӀадеги вахъун гъос жиндир исламги загьир гьабунила, нужер гьеб киналниги нужеца гьарулелщинал, мекъалщинал жалаздасан, мехалалъ гьел хъанчазда лагълъи гьабиялдасан жив вацӀцӀадав вугин абун гьебги лъазабунила. Гьеб кинаб жоги гьездаги лъазабун, мехалалъ гьев гьижраги гьабун, аварагасухъе, гӀалайгьиссалату вассалам, Мадиналде анила СагӀид. Аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, цадахъ гьев Хайбар, жугьутӀазул бищун кутакаб центр букӀараб бакӀ, хадуб кӀудияб, чанго крепосталда жаниги крепостал ругеб бакӀ ккола Хайбар, гьеб бакӀ бахъулеб мехалъги аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам, цадахъ вукӀанила СагӀид. Гьелда хадурухъун вукӀанщинал гъазаватазда гьоркьосан цониги гъазаватги гъос течӀила. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, накълулъараб мехалалъ, авараг хвараб мехалалъ, авараг гьесдасан хванила, авараг гьесдасан разиго вукӀун. Гьесда хадув гьев вукӀанила бахъараб хвалченлъун, Абу Бакарилги ГӀумарилги, радияллагьу гӀангьума, гьекӀияздаго кодов гьез абураб бакӀалда жигьадалъе бахъун чӀараб хвалчен гӀадин вукӀанила гъов. Гьединго гьев вукӀанила абулеб буго, жив цогояв муъминчиха, жинца ахират дуниялалъухъ бичун босарав, жинца Аллагьасул разилъи тӀаса бищарав, жинца Аллагьасул рахъалъан бугеб кири тӀаса бищарав, кинабниги гӀадамазул хьул лъолебщинаб жуялдасан, гьебмехалъ черхалъул шагьваталдасанги гьеб жо тӀаса бищарав чи вукӀанила. Гьев вукӀанила дов аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, кӀиявго халифа Абу Бакар, ГӀумар, кӀиявго рукӀанила гьев СагӀиди, гьел хӀакъалъулъ гьесул рахъалдасан изда жода лъалеллъун вукӀанила гьесул ритӀухълъиги, гьесул Аллагьасукьа бугеб хӀинкъиги. Гьебмехалъ гьел Абу Бакарги ГӀумарги гьес гьабулеб насихӀаталъухъ гӀенеккулаанила. Гъос гъозие насихӀатги гьабулаанила. Валлагь, дозулги нилъерги заман хал гьабунани цо бугеб батӀалъиха, нилъее гьебмехалъ цеве вугев простой цо росулъ вугев имамасецин жинца абураб рагӀиялда жинде насихӀат гьабун, жинде цо абулев чицин нафсалъ къабул гьабуларо. Дов халафаталъул кӀудияв амир ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, ясе тӀаде лъугьунев вуго гьав тӀоцеве халифалъун ГӀумар тараб мехалалъ. Жанивги лъугьун ас абулеб буго: «Ле, ГӀумарила, усика ан тахша Аллагьа финнаси, дица дуде васият гьабулила, мун Аллагьасукьа хӀинкъайила гьал гӀадамазул хӀакъалъулъ, ва ла тахша ннаса филлагьи, мун гӀадамазукьа хӀинкъугийила Аллагьасда хурхараб жоялъулъ, ва ан ла юхалифа къавлука фигӀлак, дур абулеб рагӀиялъ дур гьабулеб пишаялдехун хилифлъи гьабугейила, дур абулеб цо, гьабулеб цо букӀунгейила. Фа инна хайрал къавли ма саддакъагьул фигӀлу, бищун лъикӀаб абураб рагӀи бугила гьабулеб пишаялъ ритӀухъ гьабулеб. Абуна, абуралда рекъараб гьабуна, гьеб бугила бищун лъикӀаб. Ле, ГӀумарин абулеб гъосха, Аллагьас мун тӀад гьавураб, тӀад чилъун гьавураб, гьаб дур халафат, дур гьаб тӀаде босараб иш, гьаб жоялъулъ мун балагьила лъикӀ. Дова рикӀкӀада вугеб бусурманчиясул рахъалдасан бугеб амруялъулъги, дуда аскӀов вугесулги батӀалъи гьабичӀого мун гьеб ишалъулъ даимго махал гьукӀине кколев куцалъ хадуб халккун балагьейила. Дуе дурго нафсалъе бокьулебщинаб, дурго рукъалъул агьлуялъе бокьулебщинаб жо дуе гьеб бусурбабазе бокьайила. Дудаги рихайила дурго нафсалъе рихунебщинаб, дур агьлуялъе рихунебщинаб жо бусурбабазеги. Ва худил гъамарати илал хӀакъи ва ла тахаф филлагьи лавмата лаим, мун лъугьайила хӀакъаб жоялда хадуб дов карачелабазда жаниве. Ва ла тахаф филлагьи лавмата лаим, мун Аллагьасул хӀакъалъулъ гӀадамазул гӀайиб чӀвалеб гӀайибалъукьа мун хӀинкъугейин абулеб гъос. Факъала ГӀумарица абулеб буго: «Ва ман ястатӀигӀу залика, я СагӀид, гьеб жо гьабизе лъида кӀолеб, ле СагӀидин?» абунила ГӀумар асхӀабас радияллагьу гӀангьу. Гъос абунила: «ЯстатӀигӀугьу ражулун мислука мимман валлагьумуллагьу амра уммати МухӀаммадин», дуда релълъараса кӀолин абунила гъос. Гьаб аварагасул умматалъул иш тӀаде босарав дуда релълъараса кӀолин. «Ва лайса байнагьу ва байналлагьи ахӀадун», гьесдаги Аллагьасдаги гьоркьов щивниго батӀияв чиги гьечӀев. Гьединанги абун, бокьараб мехалъ халифасда тӀадеги ун, гьеб мехалъ гьезие насихӀатги гьабулев, гьеб мехалъ гьезие къваригӀараб мехалъ бахъараб хвалчен гӀадинги бугев чи вукӀанила СагӀид. Гьедин вугеб мехалъ ГӀумар асхӀабас радияллагьу гӀангьу ахӀанила СагӀид цо нухалъ жиндего аскӀоб кумекалъе, цо къваригӀелалъе гъов ахӀанила. Гъос абунила: «Ле СагӀид, дица мун ХӀимсалъул агьлуялда тӀад бетӀерлъун гьавулев вугин». Гъос абунила: «Дица дуда Аллагьасе гӀоло гьарулин, дун фитнаялда ккезе вугин», гьарулеб буго СагӀидица ГӀумар асхӀабасда. ГӀумар асхӀабасул ццин бахъанила. ГӀумар асхӀабас абунила: «ВайхӀакум, вадагӀтум гьазал амра фи гӀунукъи, сумма тахаллайтум гӀанни». Ну, гьеб мехалъ цо дозул къагӀида абунани, хавай нужеде балагь баячӀайилан абунила гъосха, нужеца гьаб иш, гьаб халафаталъул иш жиндир горбодеги ккезабун, гьанже нужго рикӀкӀадигӀан чӀолейищин нуж вугин абун, мехалъ ГӀумар асхӀабас даб жестко абун буго гъосдаха. Валлагьи, абулев ГӀумар асхӀабас мехалъ, дица мун толарила, дица мун ХӀимсалда тӀад бетӀерлъун гьавизе вугила, дица дуе доб байтулмалалдасан дуе харжги бихьизабизе вугила. Гъос абунила жинца гьеб, илда щибин гьабилеб, байтулмалалдаса бачӀараб жоялда. Жинди итакки гьениса бачӀунеб, байтулмалалдаса жинди щолеб жо, байтулмалалдасан гьеб жиндир щолеб, жиндир бугеб хӀажаталдаса жиги цӀикӀкӀараб бугин жинди, гьениса бачӀунеб, дица щибин гьабилин абунила гъос. Гьеб мехалъ гъов анила ХӀимсалде, ГӀумар асхӀабас малъарабги гьабун. Гьагъадин гӀемер заман инелде, амирул муъмининасухъе, ГӀумар асхӀабасухъе бачӀанила цо къокъа ХӀимсалъул рахъалдасан. ГӀумар асхӀабасдаги боржулев, ГӀумар асхӀабас гъозда абунила: «Дуца дие хъвайин, нужер дора ругел мискинал фукъараазул мехалъ цӀарал хъвайин жинде. Жинца гьезул хӀажат тӀубазе букӀинеха, гъози къваригӀараб гьасу жинца гьезие кьезе букӀине». Гъос кодобе босани, гъоз хъванилаха кодобе тӀамачги, гъоз гъоба хъванила пуланав, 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 гьагъаб списокалда гьоркьов ватулев вуго ГӀумар асхӀабасда СагӀид ибну ГӀамир. Гьас абулев вуго: «Гьав СагӀид ибну ГӀамир щив гьав?» Гъоз абунила: «Гьев вугин жодор амир». Мискинзабазул цӀаразда гьоркьоб бачӀунев вуго гьазул амирасул цӀарх. Гъос абунила: «Гьав нужер амирищ?» «Уйна», абунила. Гьеб мехалъ гъоз абунила: «Валлагьи, Аллагьас хӀагийин, гьесул рокъобса къватӀибе квин гьабизе цӀа бакичӀого чанго къо унихъ. Гьедин мискинго вугин эв». ГӀумар асхӀаб радияллагьу гӀангьу гӀоданила гъоха мегеж биччизегӀан. Цинги гъос 1000 меседил монета битӀанила, доб таргьалда жаниги лъун, досда жиндир рахъалъа саламги бицин, нужеца досдаги абин, гьаб амирул муъмининас битӀанин, эмехалалъ гьелдалъун дуца дурго хӀажат тӀубазе, подчеркивать гьабулего, дуца дурго хӀажат тӀубазе букӀин гьелдалъун. Доб къокъа бачӀанила СагӀидихъе добги босун, довги валагьанила, дов валагьанила гъоб бачӀараб, ГӀумар асхӀабасул рахъалъа бачӀараб таргьалде балагьанила гъох. Гъолда жанир руго анила динарал. Гъолъ лъугьанила цо жинда цо борохь бихьараб мехалалъ кин чияс гьабулебха, «Инна лиллагьи ва инна илайгьи ражигӀун», тӀаде балагь бачӀарав чияс гӀадин добе-добе цуйзе байбихьанила гъос. Гъосдехун цо тӀаде балагь бачӀарав гӀадин. Гьеб мехалалъ гъосул чӀужу хӀинкъанила щиб гъосде бачӀараб, гъосда бугеб цо хӀал, состояние бихьараб мехалъ гъосул чӀужу хӀинкъулей йиго. Гъо чӀужуялъ абулеб буго: «Ма шаънука, я СагӀид, щиб ккараб жо, амата амирул муъминин, амирул муъминин хвезейищин хваравин?» гьикъулеб буго алъ. Гъосда бугеб хӀинкъи бихьараб мехалъ. Гъос абунила: «Бал агӀзаму мин залик, гьелдаса кӀудияб кканин». Вахь. Гъолъ абулеб буго: «А усибал муслимуна фи вакъгӀатин», цониги гъазаваталда щибги цо къварилъи балагьлъулъе бусурбабийищ ккарал? Гъос абунила: «Бал агӀзаму мин залик, гьелдасаги кӀудияб кканин». Гъолъ абулеб буго: «Ва ма агӀзаму мин залик», ва гьеб жинца рикӀкӀараб гьеб кӀиялдасагоги кӀудияб щибин букӀунеб? Гъолъ абунила, гьеб мехалалъ гъос абунила: «Дахалат гӀалайя дунья литуфсида ахирати», жинде тӀаде бачӀун бугин дуниял, жиндир ахират хвезабизе. Фитнаги дир рокъобе жанир рещтӀун бугин. Гъолъ абунила: «Вахь, гьединаб кӀудияб фитна эб батанани, элдаса вацӀцӀалъиха, эб рикӀкӀад гьабиха. Гьеб мехалъ дуца дие кумек гьабиларищин?» абулеб гъолъ. Гъолда жеги лъалеб гьечӀебха, щиб жо таргьалда жаниб бугебали. Гъос абулеб, вахь, дур дуниял духъе бачӀун батанани, ха, дур ахират фасад гьабизе, духъ щиб бачӀун батаниги, ха, гъолда жеги таргьида жаниб динарал рукӀин лъалеб гьечӀебха. Нахъе гьабиха, рикӀкӀад гьабиха эб. Гъос абунила, дуца дие кумек гьабилищин элде, гъолъ абунила гьабилин абун. Гъос росанила гъол динарал, гъол лъунила гъолда цере, гьеб мехалъ гьал ругин абухъ. Гьеб мехалъ киналниги бусурбабазе, мехалъ гьадин гьитӀинал дол рихъун, чӀартида тӀадги лъун, гьеб мехалъ мискинзабазе гьадин бикьун лъугӀизабунила гъос гарантичӀо жинде бачӀараб 1000 динар. Гьагъадин бугеб мехалъ гӀемер заман бачӀинчӀила, инчӀила гӀемер, гъолдасаги гӀемер заман, ГӀумар асхӀаб радияллагьу гӀангьу, жиндир халафаталда цо-цо сверизе вахъунеб заман гӀадат букӀаралъул гъосул, Шамалъул мехалъ ракьалде, мехалъ гъозул ахӀвал-хӀал цӀехун ГӀумар асхӀаб радияллагьу гӀангьу къватӀив вахъанила. Гьанже ХӀимсалде щвараб мехалалъ, доб ХӀимсалде абулаанилаха Кувайфатина абун цо гьадин, гӀараб мацӀалъ букӀунаха гъоб, уменьшительный форма букӀуна абулеб къагӀидаха, Куфайна абулеб жоха, Кувайфатина абулаанила, щайгурелъул, доб букӀанила цӀакъ зигара гӀемераб бакӀха, гьаб кигӀан лъикӀав цевехъан тананиги, гьеб мехалъ гьагъав чиясдасанги гъосулги гӀайиб батулел чагӀих. Дов гъолдаса цевеги гъов ватун вукӀана цоги дов алжаналъул рохел бицарав сахӀабияв СагӀд ибн Аби Ваккъас. Досулги буго лъикӀаб къисаха, нилъеца хадуб бицине доб мехалъ, досдаги гьагъабго цо куцалъ гӀайибал чӀвала гьадаб рахъалдасан чагӀацаха. Гьанже гъос алтӀе гъодин абулаанила гӀемер, зигара гӀемер бакӀ букӀунха. Гьанже дове щвараб мехалалъ, гьал ГӀумар асхӀабасухъ гьикъараб мехалъ, щибха бугеб нужер ахӀвал-хӀал, мехалъ цевехъанасул, бетӀерасул щиб бугин гьикъараб мехалъ, гъол зигардулел разиха гъоз рехсолеб буго, дов СагӀидил гӀайибаздасан ункъо гӀайиб рехсолеб буго. Щибабгиха цоялдаса цояб кӀудияб. ГӀумарица абулеб буго, жинца, валлагь, гьесдаги нужедаги гьоркьор данде гьарила, нуж кӀиялда дандеги гьарун, ахӀизеги ахӀун, гьеб мехалъ жинца цӀехелаха. Гьеб мехалъ гъос Аллагьасда гьаранила ГӀумар асхӀабас, я БетӀергьан Аллагь, жиндир гьесдехун бугеб лъикӀаб бер балагьиха, лъикӀаб взгляд дуца жиндир хвезабуге. Гъов кутакалда ГӀумар асхӀаб божулев, ГӀумар асхӀабасе вокьулев, гьеб мехалъ лъагъадинав чи вукӀунарищ гъов? Гьеб мехалъ данде гьарулел руго гьасха. Гьанже гьикъулел руго дандеги гьарун, ХӀимсалъул агьлуги, гьанив чӀезавун гъозул амирги, гьикъулев вуго: «Ма ташкуна мин амирикум», нужер амирасдасан сундеха нужер бугеб жалование, сундасан жаловаться гьарулел руго нужер? Гъоз абунила, рикӀкӀунеб буго гьанже тӀоцебесеб: «Ла яхруджу илайна хӀатта ятагӀала ннагьар», цо къо хедигӀанго бахинегӀан гьев нижехъе къватӀив вахъунарин. ГӀайиб бихьуларин, гьанже рокъоса къватӀив вачӀун гьечӀо радалгоха. ГӀумар асхӀабас абулеб буго, дуца гьелъул хӀакъалъулъ щибин абулеб, СагӀид? Гъоцда мехалъ руцӀцӀунги чӀун, СагӀидица абунила: «Валлагьи, Аллагьас хӀагин, дун гьеб жо цо гӀадамаз рехсезе нечон букӀаниха, бокьун букӀинчӀеха жинде рехсезеха. Дун гьедин чӀечӀого жиндир рес гьечӀин, жиндир рокъоя, жиндир агьлуялъе хъулухъ гьабизе доб мехалъ рукӀаралъул хадув хадимал, жиндир хъулухъ рокъов хъулухъчи гьечӀин. Жив рокъов жиндир хъизан-агьлуялъе доб квине жо гьабулев, цо буцизегӀанха кванай жо чедалъе теста буцизегӀан, доб цо даб, гьебмехалъ биччаризегӀанха, доб цо даб понцӀо бачӀинегӀан, хадуб долъул чед гьабизегӀан, гьебмехалъ хадуб какиги чурун, квералги чурун, какиги чурун, гьебмехалъ вахъуниха дун гӀадамазухъ. Гьарагъаб заманха асул цо рокъов хутӀулеб заман гӀадамазухъе вахъинчӀого, гьагъаб жоялдасаги зигара буго азул. Цинги ГӀумарица абунила гъоздехун, цоги щиб нужер зигара бугеб? Гъоз абулеб буго, гьес: «لا يجيب أحدا بليل», къаси цохӀониги чиясе жаваб гьабуларин. Къаси вачӀунха цоги чагӀазе, гӀадамал принимать гьаруларин эс къаси-къаси. Гъос абулего, дуца гьелъул хӀакъалъ щиб абулеб, СагӀид? Гъос абулего, валлагьи, дида дие бокьуларинха, бокьун букӀинчӀин гьебги бицинеха. Дун тӀубараб къоялъ гьел чагӀизе халкъалъул рагӀияталъул тӀалабги гьабун, гьезда цеве чӀолин. Къо дица эзе бихьизабулин. Жинца сордо Аллагьасе бихьизабун бугин гӀибадаталъ. Хадуги гьикъулев ГӀумар асхӀабас гъозе, щибха бугин нужер цоги жалование? Гъоз абулеб буго, гьев чи моцӀалда жанив цо къоялъ жодохъе вообще къватӀив вачӀунарин. Хадуб халккун букӀун куцкӀу бихьулареб кутакаб. МоцӀалда жанив цо къоялъ гӀадамазухъе вообще-го вачӀунечӀо къватӀив. Гьаб щибин гьикъулев СагӀидида. Гъос абулеб буго, я амирал муъмининила, жиндир хъулухъчиги гьечӀила. Жиндир гьаб жинда тӀад ретӀараб гурони ретӀелги гьечӀила. Жинца гьеб моцӀалда жаниб цо нуха чурулила. Жу гьеб бакъвазегӀан элъухъ балагьун чӀун рокъов вукӀунилаха. Гьебмехалъ бакъвараб мехалъ хадуб вахъунилаха жу къватӀиве. Гьанже хадубги гьикъулев ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, цоги щибилаха нужер зигара гьабулеб жо? Гъоз абулеб буго, цо гӀадамазда жанив цо мажлисалда вугеб мехалъ, мех-мехалъ гьавдасаги унин эв. Гьадин цо вортун, цо унтарав чи гӀадин гьединги унин эвин абун. Гъоб гьикъулев ГӀумар асхӀабас, щиб кколеб жо дуе гъодин, щай мун гъодин унин гьикъидал, гъос абулеб буго, жив гӀахьаллъанин дов Хубайб бин ГӀади, сахӀаби, радияллагьу гӀангьу, дол къурайшаца чӀвалеб бакӀалда, гьеб бакӀалда гӀахьаллъун вукӀанин жух. Дун жеги доб мехалъ мушрик вукӀанихъ. Жинда бихьанин къурайшаца досул черх къотӀ-къотӀун балеб. Дозги абулеб, дуе дур бакӀалда МухӀаммад вукӀине бокьинищ, дур бакӀалда МухӀаммад вукӀине бокьинищина досда тункулеб, хӀунсулеб бихьанин жиндаха. Досги абулеб букӀаниха жавабалъе, валлагьи, дир агьлуялда жанив дун сах-саламатго мехалъ вукӀине жинде бокьинарин, МухӀаммадида зазги хӀунчунин абун гъосги абулеб букӀанин. Жинда доб жо ракӀалде щванщинахъе, гьебмехалъ досие кумек гьабичӀого дой тӀаде балагьун чӀеялъухъ, доб Аллагьасул рахъалдасан хӀинкъун, гьебмехалъ жиндир доб досие кумек гьабичӀого теялъ, жиндир доб мунагь чуриларинан хӀинкъун, гьебмехалъ бачӀунеха жинтӀе кӀотун унинха дун лъавдаса унин, гьебмехалъ унмуркалда кколина абун абунила гъос. Гьебмехалъ ГӀумар асхӀабас абуна, радияллагьу гӀангьу: «الحمد لله الذي لم يخيب ظني به». Аллагьасе рецц бугила, жинца гьев Аллагьас жиндир гьесдехун букӀараб лъикӀаб бербалагьи хвезабичӀина абун Аллагьасе шукру гьабуна ГӀумар асхӀабас. Цинги ГӀумар асхӀабас гъосие битӀулеб буго, цӀидасанги 100000 динар битӀулеб буго, гъосие гъосул хӀажаталъе кумек гьабизе букӀине. Гьанже гъоб гӀарац бачӀун бихьараб мехалъ чӀужуялъ абулеб буго гъосехунха: «الحمد لله الذي أغنانا عن خدمتك». Гьанже Аллагьасе рецц бугин абулеб буго чӀужуялъ росасдеха, гьанже мун дуца нижее гьабизе кколеб хъулухъалдасан гӀи гьабураб, гьанже дуца батӀун нижее хъулухъ гьабизе ккеларо, цо восила, хадим восила, гьебмехалъ къваригӀараб тараб босила, гьедин босина абун малъулеб чӀужуялъ гъосдаха. Гъос абулеб гъолдеха чӀужуялде: «Дица гьелдаса лъикӀаб бицинищила дуе, гьелдаса лъикӀаб малъилищила?» Гъолъ абулеб буго: «Малъиха». Гъос абулеб буго: «Нилъеца рачӀела эб кьелила, нилъее бищунго цо нилъ цо, нилъее хӀажатго ругеб, бищунго нилъее къваригӀараб мехалъ эбги босун вачӀунев чиясухъе рачӀела нилъеца эб кьезе. Къарзалъ гӀадин кьелила нилъеца гъосухъе гъоб». Вахъ, гъолъ абулеб буго, эб щиб жойин абун. Гъолъ абулеб буго, нилъеца Аллагьасухъе кьелила эбха къарзалъ. Гьев, гьебмехалъ, лъикӀаб къарзалъ эб Аллагьасухъе кьелила нилъеца эбха. Ва гъолъ абулеб буго, рачӀайилаха, давай, разийигила жеги гьелдахъ. Мун цо цӀакъ лъикӀаб жоялда Аллагьас тӀовитӀанин абун. Гьадинал руччаби Аллагьас ризкъилъун кьеги нилъее. Нилъгоги кьеги гьадинал рукӀинеха. Гьадаб бакӀалда, гӀодов чӀараб бакӀалдаса тӀаде вахъинчӀила, цо къоролалъе, доехун цо мискинасе, цоехун цо пуланасе бикьун, дос гьадаб бакӀалда букӀанщинаб жо лъугӀизабунила. Гьединав чи вукӀунаха СагӀид ибн ГӀамир ал-ЖумахӀи, радияллагьу гӀангьу, дов жаниб пикру гьабунани, гьаб дуниял кин гьабунаниги, кин гӀуцӀаниги унеб жоги бихьулел нилъедаха, махалъ, гъов чияс ахират тӀаса бищун бугеб куцги, махалъ, нилъеда жаниб щиб бугебалиги, нилъеда щивав чиясда лъала. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Махалъ, дагьабгӀаги гьасулалда релълъараб хьвадиялъ хьвадизе. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.